Suma qhantatipana munat jilat kullakanaka, jichhüruxa 13 urunkawtana taypisata phaxsina, mira, taqpachanixa uñjasisipkakiñäni, ñanqha ususti utjaskakiwa, jumanakatakixa walja yatiwinakampi kutintz'anipxtanxa, ukhamaxa jichhakucha yatiwinakampi qallantz'apxañäni. Corte Suprema de Justicia taypitxa k'ari juchanchäwi uka aptxiw sasina Víctor Boluarte Medina jupa taypita, ukatwa jupaxa Qusqu sullka suyuta p'iqt'iriruxa kutt'aspaw sasina, juk'ampisa uñjañäni. Yatiwix khusaw sas jallallt'arakïna, ukat jichhasti Cusco sullka suyu p'iqt'irjama kutxatxarakiniwa. Corte Suprema jucha t'aqañ uta taypitxa Víctor Boluarte Medina jupasti irnaqawipana jucha luratapasti janiw chiqapäkiti sas qhanañchapxaraki. Jupasti irnaqawipatxa sayt'ayatäxarakïnwa, kunjamati diciembre phaxsina 2019 maransti juk'ampi yatxatataskakïnwa. Juparusti yatxatapxarakiwa, kunjamati 2008 marana, uka kikparaki 2009 maransti Colegio de Abogados uka taypina decanojamaw p'iqt'arakïna, ukansti qullqiwa chhaqayarakitayna. Uka yatxatäwix 10 maranakaw lurasirakix. Jan ukatst qhipa tuqirux yatisxapuniw chiqapach ukay janich ukanakax. Jan ukatst aka yatxatäwix político uka taypit uñisiñat lurapxarakix. Janiw chiqap kamachinak tuq yatxatañas apapkarakit. Boluarte jupat lantisti Ricardo Valderrama, jupaw p'iqt'irjamax mantarakïna, jan ukatsti jupaxa COVID-19 ñanqha usumpiwa agosto phaxsina jiwxarakïna. Jichhasti Romy Infantas jupawa jupat lantix p'iqt'askaraki, kunjamat jupasti nayrïr regidorawa 25 marani. Jichhasti kuna amtäwinakat utjki Corte Suprema uka taypitxa, ukanakasti yaqhaw sarakiwa. Ukhama Víctor Boluarte jupampiw jichhax mathapisirakini, kuna irnaqawinakat sartayatäkana ukanak yatiyañataki. Nayaxa kawkitatsa irnaqaskakijawa, Cusco markana irnaqaña phuqañajawa, jichhüruxa mä resolución laphi qillqawiw mistsunixa, akchapinxa taqpacha Corte Suprema, ukata amtatanaka yäqañawa, kunanakas arkchixa uka phuqañaxa. Akir yatiw tuqitsti markachirinakaxa kunaymanaw arsupxarakïna. Ukax aski khusaw, kutt'anxpan. Jucha t'aqañ uta taypitsti amtanxarakiwa, Víctor Boluarte jupana, kuna juchanakapat utjchi ukanakasti q'ala chhaqtayatañapäxiw sasina, uka kikparaki Jurado Nacional de Elecciones uka taypitsti juparux mä credencial ukaw churañapäxaraki, Cusco sullka suyu p'iqt'irjamaxiw sasina. Jichhaxa Arequipa sullka suyuru purintz'apxañäni. Freddy Terán Caquia jupasti, khititixa Coporaque distrituta p'iqt'iristi Caylloma chiqata, juparuxa katjapxatayna, kunatixa warmiparuwa jisk'achatayna, nuwjataynawa, ukatwa comisaría Chivay sarañatakixa jupaxa, khititixa warmipaxa qullirnamawa sarataynaxa, akchapinwa yatiyasixa juparuxa nuwjapunitaynawa. Ministerio Público taypitxa mä oficio laphi qillqawimpiwa juparuxa yanapt'arakinixa, ukhamasa juchancharakiniw Freddy, kunatixa jisk'achataynawa sasina qhanañcht'asinipxixa. Yatint'asipkakiñäni Walter Martos, ministronakana p'iqt'iripasti, jupasti ministronakampiwa mathapt'asitaynaxa, uka kipkaraki policía p'iqt'irinakapampi, uka kipkaraki pallapallanakampisa, ukhamwa jani ch'alla uraqiru mantantapxañapataki verano pachan, lupi pachana. Ukhamwa jupanakaxa qhanañcht'asinipxixa, ukhama kawkhitanxa ñanqha usumpixa jilpachaxa pïkatasipxi sasina. Jorge Muñoz, Lima markata p'iqt'iristi jupasti mathapt'asirakitaynawa, mayacht'asipxarakitaynawa, kunatixa 12 chiqawjitana jilpachaxa jaqinakaxa mathapisipxiwa, ukhama jani autonakasa Costa Verde chiqaru mantantapxañapataki, ukhamasa kunaymana jariqasiñatakisa akawjitanxa malecón uka chiqarusa ucht'apxarakixa, uka kipkaraki taqpachanisa warwijunakasa uchasipxañapawa, khitinakatixa aka chiqana p'iqt'asipki jupanakaxa janiwa jupanakampi amuyunipxarakit sasina, kunatixa aka ch'alla uraqiw mantantañataki. Yatint'asipkakiñäni Poder Judicial taypitxa jupanakasa uñanuqt'ayapxarakixa kunjamasa pachasti apatatapxiwa aka arxatäwi kunatixa mutuñutaru jist'antaspana sasa pusi yatxataru aka Richard Swing uka jucha taypita. Kunatixa 21 miércoles saraq uru taypisata phaxsina 3 jayp'u chiqana uka pachana mathapisipxarakinixa, ukhamasa Poder Judicial taypita arxatirinakatsti yatxatanakata kuna amtäwisa phuqhasixa ukanakasa uñakipasiskarakiwa laphinakasa kunanakasa jucha arkirita mayita uka taypita. Más tuqinxa Ministerio Público taypitxa jupanakaxa kuna jani walt'äwinakasa aka chiqanxa utjchixa jupanakasa uñanuqasipkarakiwa, ukhamasa kunanakasa misuñsa jupanakaxa aka jucha taypitsa utjchixa ukanaka uñakipasipkixa. Chhijllawisti k'atakiwa, niyasa jutkiri maratakixa pachasa juk'akiwa utjarakixa, ukhamawa chika maratsa niya pisipiwa, ukatwa kunaymana pachanakasa wakichataxarakixa kunaymana aka chhijllawi utjañapataki uñjañäni. Pachanakasti phuqhasiskarakiwa, uka kikparaki khitinakas mayacht'asipxi ukanakas qhansuyataskarakiwa, ukham kikparaki khitinakati chhijllayasirjama sarapkani jupanakasti wakichäwipampisa qallantapxarakiwa, ukañkamasti jutir marana jilïr chhijllawitakisti kunayman wakichäwinakasa khusaw irnaqataxaraki, yaqhipa partidos políticosata jupanakasa askiw wakichasipxaraki. Apnaqapxaraktpay amtäwinak, ukanakast amparat katt'atjamaw sararakix. Mayast partido kikpa manqhin, jupanakkam chhijllasiñapatakiw, ukatx yaqhayiriraki, jutir maran jilïr chhijllaw utjañapataki. Masüru 12 uru octubre phaxskamakiw pachax utjarakïna, sullka suri p'iqt'irinaka, uka kikparaki marka p'iqt'irinaka, irnaqäwinakapat jithiqapxañapataki, ukhama aka suri mallkjama, jan ukaxa kamach lurirjam chhijllayasir sarañataki. Jupanakati jithiqapxchi ukhasti, sullka suri p'iqt'irijamasti khitit jupar arkana jupaw mantxarakpachänixa, uka kikparaki marka p'iqt'irinakat jithiqapxchi ukhasti, nayrïri regidor jupaw p'iqt'irijamax mantxarakpachäni. Ukham kikparaki jithiqäwinakat utjchi ukhasti, jupanakax Jurado Nacional de Elecciones jupanakaruw yatiyañapäpxaraki. Uka kikparaki masürkamakiw pachax utjarakïna, partidos políticosat jupanaka mayacht'asiñ munapxchi uka mayt'äwinak lurañatakixa. Ukañkamasti 29 uru octubre phaxskamaw utjarakixa, khitinakapunis mayacht'asipxani ukayxanicha, ukanak qhansuyañatakixa. Jan ukatst jupanakarux uñakipatäniw jutir urunakan 29 uru octubre phaxskam. Uka urkamaw jupanakax política qutupax qillqantatayañapäxarakix. Ukhamas uka urunakan kunas qhanak yatisiñapäxarakix. Chhijllawinak tuq yatxatiri José Tello jupasti arxatanirakiwa, jutir urunakana kunanakampis apasini ukanak tuqi. 29 uru noviembre phaxsin, partidosat uka manqhin, jupanakkam chhijllasipxarakinix, ukham ajlliñatak khitinakas jilïr chhijllawir saranix ukanak tuqi, ukat qhipa tuqiruw jiwasax yatxarakiñanix. Partidosata jupanakatakisti, 90 uru diciembre phaxskamaw pachax utjaraki, jupanaka qutup taypina chhijllasipxañapataki. Ukhama 22 uru uka kikpa phaxsina uñt'añataki khitinakapunisa aka suyutaki chhijllayasirjam sarani, uka kikparaki kamach lurirjama, jan ukaxa Parlamento Andino ukatak chhijllayasipxani jupanakaruxa. Ukhamasa uka urunwa organizaciones políticasata jupanaka qillqantasiñapatakix pachax tukusxarakini. César Acuña, Alianza para el Progreso p'iqt'irjamasti arst'anirakiwa Twitter taypita kunjamatixa Partido Popular Cristiano jupanakampiwa mayacht'asinixa, ukhamaw jutkiri chhijllawitaki jach'a jiliri mallkuñataki jupanakaxa mayacht'asipxatayna, ukhamasa kuna amtäwinakasa anchita jupanakasa phuqhañas jan walt'äwinaka utjatapata, uka kipkaraki qullqi taypitsa jupanakaxa qamañ uta taypita sartäwinaksa jupanakaxa uñanuqt'asipkixa, uka kipkaraki kunaymana aka chiqanakana kuna walt'äwinakasa utjatapata, uka kipkaraki yatiqäwi yatichaw taypita sarantañapataki ukhamasa k'umarañatakisa jupanakaxa amuynuqt'asipkixa. Registro Nacional de Identificación y Estado Civil, RENIEC taypita jupanakaxa ajllipxarakitaynawa 60 chhijllawi uñakipapxañapataki Perú suyusanpacha niya Juk'at phaxsinakakiwa utjixa jutkiri chhijllawitaki, ukatwa RENIEC p'iqt'añ uta taypitxa 1500 markachirinakawa khitinakatixa chhijllawi uñanuqt'apxanixa, jupanakaruwa ajllita ajllipxataynaxa. Ukhamasa akchapinxa taqpacha markachirinaka khitinakatixa 35 marani 70 markamaxa jupanakaruwa ajllixa, jumanakatixa akankapstaxa thaqt'apxasmawa akchapinxa mä página web akanxa RENIEC taypina www.reniec.gob.pe, ukan thaqt'apxasmaxa, jumanakaxa ajllitapachatacha janicha, mira munat jilat kullakanaka. Yatint'asipkakiñäni Martín Vizcarra jach'a jiliri mallkusasti, jupasti taqpacha markachirinaka Perú suyusarpacha aka corrupción jan walt'äwinak taypitxa mayt'arakitaynaxa. Chiclayo chiqatpacha jach'a jiliri mallkusasti arst'aniraki jan walt'äwinaka utjatapata juparu jisk'achawinaka utjatapata kunjamasa uñjañäni. Todos sabemos que cuando Taqinimpi yatxapxtanxa munaña ninakaru, kuns kamachañänixa, jupanakaxa janiwa inakt'apkanitix. Yatxatäwinakaru yanapt'asirixa, mä waranqans waranqapa solesa qullqwa katuqawanaxa, obrainsa irnaqäwi sartayatañapataki, 2013 marana, Moquegua sullka suyu chiqana p'iqt'känaxa, ukapachana, sasinwa sarakïna. Mallkusti wasitatwa, ukaxa janiwa chiqapäkiti, sasinwa sixa. Martín Vizcarra mallkuxa, akürunakanxa corrupción jawq'asiwinaka chhaqtuyañatakiwa irnaqataskixa, ukanakwa aynacht'iyañxa munapxixa, sasinwa saraki. Hemos trabajado contra Club de la Construcción sat jupanakaru aynacht'iyañatakiwa irnaqawatänaxa. Ukatxa irnaqawinaka sartuyañatakixa, aski amuykipt'äwimpiwa qullqixa irtatañapaxa. Kawkchapï empresanakati impuestos sata ukanakampi jan phuqhañ munapxänaxa, jupanakaruwa ukanakampixa phuqhapxañamawa, sasinwa sapxiritxa. Ukatxa chiqaparuw kunanakas irnaqataskixa. Yaqhipanakax janiwa ukxa munapkitix. Nanakaxa juk'ampi ch'amampiwa irnaqasipkaktwa. Chiclayo markatwa mallkusti jucha arktaña uta taypiruxa yanapt'ataniwa, corrupción jawq'asiwinaka chhaqtayatañapatakixa, sasinwa qhanañcht'anirakïna. Kunapachanti Lava Jato jucha arktirinakaxa jaqsutapxänaxa, ukatsa amturakïnawa. Brasil suyuruwa sariritxa, ukatxa jank'akiwa kutt'aniritxa, akanaka ch'amanchañatakixa, sasinsa amturakïnawa. Corrupción, virus laq'uruwa taqinimp jiwayapxañäni. Sintwa aynacht'ayxchituxa, janiwa nayraqataruxa sartaykchitutix. Sapa kuti ak chhaqtuyapxañän sasin irnaqapxtanxa, aynacht'ayasipxiwa. Lambayeque sullka suyu chiqaruwa purt'arakïna. Mallkusti Tumán EsSalud qullaña uta utanuqt'ayäwa, uka chiqanxa sartuyarakïna. Pä phaxsi jila pachanwa khuswa askicht'apxarakitayna. 84 ikiñanaksa ucht'apxarakitaynawa usutanakaru katuqt'apxañapataki. 71 jall ukhamay ikiñanakasti COVID-19 usumpi usuntatanakaru katuqt'añatakiwa. Estamos entregando. Mä askichata qullaña utawa utanuqt'ayatäxaraki. Lijo armatäxänaw. EsSalud jupanakampiw aruskipatänaxa, jichhaxa askichatäxiw. 35,000 ña ukhama markachirinakawa Chiclayo markaruwa qullayasirixa sarapxirïnaxa. Akürunakanxa coronavirus yanqha usuxa ña jithiqt'atjamawa. Vizcarra Cornejo jupasti usutxa jark'aqaysipkakiñäni, sasinwa mayt'asirakïna. Akiri p'iqt'äwi taypitxa k'umanañasataki irnaqäwinakaxa sartayataskakiniwa. Irnaqäwinaka utjañapatakisa, ukakipkaraki 2021 marana chhijlläwi chiqaparu sartayatañatakisa irnaqataskakiniwa, sasinsa sarakïnawa. Ukchillkamaxa markachirinakarusti p'iqt'irinakasaruxa aski amuyt'asisna chhijllasipxañäni, sasinsa sarakïnawa. Ñanqha ususti utjaskakiwa, ukatwa taqpacha amtatanaka jiwasaxa yäqasipkapuniñäni, munat jilat kullakanaka, yatint'asipkakiñäni Ministerio de Educación taypitxa amtarakiwa kuna lineamientos ukanakasa, yatiqapachati wawanakasa marpachana sasina, khitinakatixa yatiqapxchixa, jupanakaxa qhipa mararusa, jupanakaxa qillqant'asxapxarakispawa sasina, taqpacha yatiqäwipa marpachanxa jupanakaxa uñacht'ayapxañapaxa kunjamasa, uñjañäni. Jichha marampi ukhamkikparakiw 2021 marampsti años escolares complementarios ukham uñt'ayapxarakïnx. Uka taypit Ministerio de Educación taypit amuyt'apxarakitaynwa. Promoción guiada, uka taypitsti kunjamsti yatiqirinakasti maran matriculayasipxarakïn, ukanakxat uñanuqapxarakitaynx. Amuyt'apxarakitaynwa kunatï khiti yatiqirinakatix qhipartatas aka ñanqhaw sartkarakïn ukat sapxatasipkarakïna jupanak tuqita. Amuyt'apxarakitaynwa jilpach pachanakampi jitxatayasiñapataki. Ukan jupanakasti yatxatawapxañapataki. Yatxatasiñ munasirakiw kunjams mä nayraqatansti yatichaw yatiqawi taypit yatxatapxarakitaynx. Ukhamkikparakiw payïri uñt'asiñ munasirakiw kunjamas jukla masinakap taypin sarnaqapxarakitayn, kunjamas qamarapxarakitayn. Uka amta taypit qhanañchanipxarakïn segundo grado de secundaria jukhakamasti uchatapxarakiniw AD. Ukhamkikparakiw A ukhamas B uchapxarakispa. Khiti yatiqirinakatï C apsupkarakini. Jupanakasti jan uchatapxañapatakiw amuyt'atarakitaynx. Kunatï qhanañchanipxarakïn ukasti willka kuti phaxsinwa 2021 maransti phuqachatarakini. Tercer gradonkirinakar ukhamkikparakiw cuarto gradonkirinakar escala vigesimal taypitsti 20kamaw uchapxarakispa. Ukatsti janiw 11 uchatapkarakispati. Yatiqirinak khitinakatï quinto grado de secundariankapkarak educación básica regular taypitxa. Ukhamkikparakiw cuarto ciclo avanzado ukankirinak educación básica alternativa taypitxa. Kunatï jupanakasti escala vigesimal ukampiw uñjatapxarakïn ukat jupanakatakisti janiw promoción guiada amuyatäkarakitaynti. Jan yatiqirinakatak khitinakatï jan yatichatapkarakïn jupanakatakisti amuyt'apxarakitaynwa. Mä carpeta de trabajo ukampiw phuqapxarakini. Ukaruw jupanakasti kuns aka maran lurapkarakitayna ukanaksti uñt'ayapxarakini. Ukat jupanakatakisti enero ukhamas febrero phaxsin yatxatapxañapatakiw amtapxarakitaynx. Ukhamanakampiw promoción guiada taypit phuqapkarakini. Flor Pablo, qhanañcht'añatakixa nayrïri ministra de Educación jupasti arst'anirakixa kunjamasa kamachi utjixa 14,000 yatichirinaka khitinakatixa jithiqatapxänaxa ukatwa reforma magisterial taypina sayt'ataw sasina. Fuerza Popular kamachi luririnak taypita jupanakaxa uñanuqt'apxarakixa wasitatsa akchapi chhijllayasiñapatak sasina kunjamasa uñjañäni. Wasitam jaquw utjpanasas mayipxaraki, kunati kamach luriñ uta taypin inuqatäkäna uka tuqitxa, kunjamat ukasti jilïr yatxatatanakaru uka kikparaki carrera pública magisterial ukanakaruw jan walt'ayaraki. Janiw uka qillqatax utjkänti, akïri comisión p'iqt'irin rijuntatax, ukhamast sañ munarakiw nanakax janiw chiqapar chhijllapkatäti. Kunjamarak kamach luririnakasti ukham chhijllaptsti, jan qillqat utjatapat, ukhamas kamach luriñ uta taypin página web uka taypirus warkatatäkataynati. Yatichaw yatiqaw tuqi nayrïr ministra Flor Pablo jupasti qhanañchanirakiwa, akïri kamach amtäwisti janiw chiqapäkit sasa, kunjamati reforma magisterial ukaruw jan walt'ayarakixa. Janiti kamachi phuqhaxaxa evaluacionanakaru, janiti qillqantaski, jan chiqapsa lurkatixa Congresoru saraxaxa, Congreso mä kamachi kutt'añatakixa apsunixa, ukhamwa reforma magisteriaru sayt'ayañataki. Yaqhip kamach luririnaka Fuerza Popular uka taypitxa uka kamach inuqañatakisti iyaw sasaw chhijllapxarakïna. Jan ukatsti jichhaxa uka bancada taypitsti wasitamp chhijllaspana sas mayipxaraki. Yatichirinak khuspach yatxatatanak, nayrt'atanak, ukanakampist thaqasirakiw khuspach yatichapxañapataki. Flor Pablo jupasti qhanañchasinkakiwa kawkïr yatichirinakati título ukanipki jupanakasti atipäwiru sarasipkakispawa ukhama carrera pública magisterial ukar mantañataki. Yatichirinakaxa janiw kamachipa chiqapkiti, ukaxa yatiñaxa wakisiwa, yatichirinakaxa titulonipxchixa punkuxa magisteriona jist'aratawa. Ukañkamasti Frente Amplio uka taypitxa kamach luriri Rocío Silva Santisteban jupasti RPP uka taypina qhanañcharakïnwa. Chhijllawipasti mayjt'ayataniw sasina uka kikparaki yaqha kamach luririnakapampi, kunjamat jupanakasti janir ullakipawsinwa jaqupxarakitaynaxa. Ukañkamasti Martín Vizcarra mallkusti uka kamach inuqatasti jithiqayaw sarakiwa, kunjamati kawkïr yatichirinakati carrera pública magisterial 2019 maran mantapkäna jupanakasti askiw ch'amt'asipxäna ukhamas atipawisa atipsupxänwa sarakiwa. Akchapi yatiyäwisti llakiskañawa, kunjämatixa maranxa 13000 jaqinakawa chhaqatapxixa. Jilpachaxa sullkanakawa, ukatwa jichha jueves saraq uru 15 taypisatapxasina mä wakichäwi jawst'ayapxixa taqpacha chhaqat jaqinakaru thaqañataki kunjämasa uñjañäni. Niya sapürjama Perú suyunsti 73-niw chhaqapxi sasinwa ch'atantapxarakitayn, jilpachasti wawanakapxarakitaynwa. Jichha illapurun qhanañchapxarakin Sistema Nacional de Personas Desaparecidas uka taypit qhawqhanis chhaqapxarakitayna. Ukhamas yaqhanakampiw qhanañchatäkarakin sasinwa Víctor Rucoba arxatankarakinxa. Jupasti Ministerio del Interior taypit Gabinete de Asesores taypit p'iqt'irjamaw irnaqaraki Comisión de la Mujer taypitxa. Septiembre phaxskam aka maranst 13700 jaqinakaw chhaqapxarakitaynax. Ukatst aka marpachanst warminakatx 63% ukhaw chhaqapxataynax, chachanakatst 37%. Aka programa amuyt'apxarakitayn Interior taypit, Ministerio de la Mujer, Justicia, ukham kikparakiw Transportes taypit uñaruqapkarakitaynx. Ukhamas estadística taypit qhanañchapxarakïnwa kunati aka ñanq sartkarakïna ukansti chhaqaratanakax 40% jukhanakaruw jithiqarakitaynx. Ukats maymara 2019 maramp jichha maramp tinkt'ayawsinst, maymara 16 urut marzo phaxsit, 31 uru agosto phaxskamast, 11481 jaqinakaw chhaqapxataynax. Ukat jichha aka ñanqhus pachanst, 707 jaqinakaw chhaqapxarakitaynax. Aka Programa Nacional taypit chhaqarat jaqinak thaqhaskarakin ukatsti niyakiw amuyt'apxarakitaynx. Taqpachanir khitinakatiy aka t'aqhisiwin jaqhatasipkarakin jupanakarus ist'atapxañapataki. Ukham kikparak chhaqaratanakas thaqhasiñapataki. Chhaqaratanakat comisaría taypiruw ch'atantatarakispa Depincris ukham kikparakiw División de Investigación y Búsqueda de Personas Desaparecidas uka taypiruw ch'atantatarakispa. Ukhamas qhanañchanipxarakin 114 jakhuruw jawsatarakispa. Ukham kikparak uñt'ayapxaraksnawa kawkïri wawanakach isk'achatas jaqhatasipkaraki. Q'axu waynitunakach ukhamas q'axu tawaqunakach, ukham kikparak warminakas yaqhipanakax isk'achatas uñjasipxarakiw, ukanak tuqits uñt'ayatarakispaw. Ukhamas portal web taypit qhanañchapxarakitaynwa 2018 maranakatpacha. Ukhamas uka taypit qhanañchatäkarakiniw kunjamas yatiyasirakispa ukanak tuqits. Ukhamas qhanañchapxarakiniw qillqawi yatiyäwinakats radio taypits ukhamarak televisión taypits. Jichhaxa Puno sullka suyuru purintz'apxañäni mä qutup iqt'irinaka aymara masinakasawa Bolivia anqa markaru jupanakaxa sarapxanixa. Kuna irnaqt'äwisa aka proyecto Vilavilani paya ukchhapita uñanuqt'añatakixa. Kunatixa El Collao provincia ujitatxa jupanakaxa Tarata chiqkamawa apañ munapxixa Tacna sullkamaxa, kunjamatixa aka Perú suyunaka ukakipkaraki Bolivia anqa markansa mathapiwis uñakipañasa wakisirakixa, akhamanakaxa sayt'atänaxa kunatixa ñanqha ususti utjarakïnaxa ukakipkaraki qurpa ujitanakasa jist'antatänawa, janiwa khitisa ñanqha usunpachana sarnaqañasa akapachana atipkarakïnati. Jichhaxa Qusqu sullka suyuru purintz'apxañäni El Poder del Sol ukham jawst'äwi jupanakaxa wakicht'apxatayna ukhamwa qullqi apthapt'añatakisa jupanakaxa wakicht'asipxarakitayna mä centro pediátrico utachañatakixa Urubamba provincia ujitana. Aka mä ONG Vida Wasi sutinst'ata suma yanapt'asiña jupanakaxa 2000 waranqan solisawa mathapt'añsa jupanakaxa munapxatayna aka mayiri suma inuqt'añataki qulliri taqpacha wawanakataki q'axu wayn tawaqunakataki ukakipkaraki usuri warminakarusa yanapt'añatakixa jupanakaxa 6 saraq uru taypisata phaxsina 8 saraq uru noviembre phaxsikamawa apthapipxanixa kunatixa redes taypina Vida Wasi Perú ukham sutinst'ataxa jumanakaxa khuyapt'ayapxasmaxa. Waljanixa phunchhäwinakarusa sarasipkakiwa ukhamwa fiestas COVID sutinst'atasa ch'alla uraqi ujitarusa markachirinakaxa sarasipkakiwa ukatwa Sandro Venturo sociólogo irnaqt'iristi arst'anirakixa kunatsa jilpachaxa jaqinakaxa aka chiqanakarux sarixa kunjamasa uñjañäni. Katuntapxarakt 11 mathapiw phunchhäwinak. Ukanakatsti 159 jaqinakaruw katjapxaraktxa. Yaqhipanakasti janiw jasq'artapkarakis, ukham kikparakiwa janiw chuymanchasipkarakis. Ukat jupanakasti jan uñt'atäwinakan phunchäwinkapxaraki. Ukat kunatiw uka chiqanakanwa sintpacha mathawipxarakitaynxa. Sociólogo Sandro Venturo arxataniskarakïnwa, kunatiw jaqinakasti kunayman amuyapxaraktanxa. Ukat yaqhipanakasti phunchäwinakarus sarasipkaki. Ukhamas yaqhipanakasti laram qutanakarus sarapxarakitayna. Kunatiw jan chuymanchasisin aka ñanqha phiyapxarakispa jall ukanakxats. Sapxarakiw nayarux janiw kunas kamachkitanit. Ukhamas yaqha jaqinakarus uñt'arakta, jupanakarux janiw kunas kamachkit, janiw ñanqha usux katkit sasa. Ukhamas yaqhip jaqinakax janiw utankañ munapxit. Jisk'a utanakankiw sarnaqapxarakix. Jisa, laram qutanakar sarasinsti janis aka ñanqha usux katutäkarakispa jall ukham yaqhipanakasti amuyapxarakitaynxa. Yaqhip jaqinakax sapxarakiw amuyapxaraki, ukhamas ullapxarakitaynaw, kunjamati parque chiqanakan, anqa chiqanakan, ukhamas laram quta thiyawjanakan, janiw aka ñanqha usumpix katuyaksnat sas. Qhanañchaniskarakïnwa walja markanakan jichhürunakasti ukhamarakitaynxa, yaqhipanakax janis ist'asipkarakiti. Ukatsti jupax niyakiw qhanañcht'ankarakïn ukanakxatsti amuyt'asiñapataki, chuymanchasipxañapataki. Uñjaskaraktan kunjamati ña kimsaqallq semananakaw jiwatanakax juk'aptaskarakix COVID-19 ñanqha usumpix. Ukhamanakax utjarakiw kunjamati jaqinakasti nayrïkipan sipans jichhax aski khusaw uñjasipxarakix. Mira, amuynuqapxañän kunatiw jichhürunakasti multas ukhamanakaw apsutäkarakïna p'iqinchäwi taypitx. Niyakiw uñtapkarakitaynx 36 solesat 430 soleskama. Ukhamas jichha qhipa semanasti yat'iyanipxarakïnwa kunatiw 764 katjayasipxarakitaynx. Jitxataskakitaynwa 150-nimpi nayrïri semanatx. EsSalud taypitxa yatiyaw apsanirakixa kunjamatixa jaqinaka ñanqha usumpixa usuntatanakaxa pisiptataw sapürunsa sasa suni patxana sasa qhanañcht'asinipxixa, jichha qhipa semananakanxa Puno sullka suyunxa 183 ukhamwa jaqinakaxa tawa ukxaruxa Moquegua sullka suyu arkarakixa 175-nimpi, ukhama p'iqt'irinaka qullañ uta taypita taqpacha markachirinakaru jawst'ayaskakiwa taqpacha amtatanaka yäqasipkakiñäni sasina, ñanqha ususti utjaskakiw sasina, akasa amstarusa apatatasiskakispawa sasa qhanañcht'anixa. Akchapinxa mä wayna anqa markata, Japón anqa markata jupaxa mayiriwa khititixa Machu Picchu uka chiqarusa mantant'arakitaynaxa kunatixa marzo phaxsina jist'antatäxanaxa ñanqha usuta, jupaxa Jesse Katayama sutincht'atawa khititixa 8 phaxsi suyt'ataynaxa Aguas Calientes chiqana uñt'apunijaw sasina uñjaña. Lurañaxa kunampisa phuqasixa ukhamwa Japón anqa markata mä markat markat sariri turista mayiri anqa markatwa Machu Picchu uka chiqaru mantant'atayna kunatixa marzo phaxsina ñanqha usutpachata jist'antatäxänawa. Jesse Katayama 26 maranxa nayrikipa estado de emergencia utjañapatakixa jupaxa boletopaw alataynaxa ukhamwa Machu Picchu mantantañatakixa. Jupaxa Machu Picchu markat markat saririxa ch'inankiriw ukham walja markachirita Valle del Río Urubamba taypitxa uñt'atäxänaxa ukatwa Aguas Calientes uka chiqanwa qhiparañwa amtataynaxa. Niya 8 phaxsi saraqhipana Cusco sullka suyuta p'iqt'irinakasti mayir anqa markata Machu Picchuru mantant'ayapxataynaxa jupana uñt'añapxa phuqasiwa. Janiw nayrikipa uñt'asinxa sarañax wakiskänati sasaw jupaxa youtuber waynaxa arst'arakïnaxa. Ch'akusiwin taypita khusarakiw jupaxa yatixa, ukhama kunaymana anqa markanakana uraqitpachawa uñt'xixa. Suma k'uchi jakaw tukuyatxa redes sociales taypinxa waljanitwa uñt'ayasxixa. Jichhaxa Carizo luririnakata uñt'apxañäni kunjamasa. Akham jupanakasti irnaqapxarakitayn Carrizo ukats kunayman lurapxarakitayn. Ukanakampiw jupanakasti wila masinakapampi nayrar sartapxarakitaynx. Niyakiw suxta luqanaks jilarakitayn, ukatsti ukampisti kunayman lurañ yatsupxarakitaynx. Uchasiñanak ukham kikparakiw sombreronak sumpun lurapxarakitaynx. Ukhamas uka chiqansti kinchanak utanakatakis lurapxarakitaynu. Ukham ch'amanchapxipan Servicio Nacional Forestal y de Fauna Silvestre taypit uñt'ayapxarakïnwa, jupanakasti aruntapxarakïnwa ukham aski irnaqäwinak. Ica markan akham irnaqäwinaksti ch'amanchapxarakitaynwa Asociación de Extractores de Carrizo taypita. Uka qutsti Víctor Lorenzo Seminario Damián jupaw p'iqt'arakitaynx. Ukham irnaqäwinakast 50 maräkipan irnaqasxarakix aka Ica chiqan. Ukatx ukanakampix aski khusaw wila masinus yanapt'asiraksnax qullqi irt'añampix. Aka asociación taypitsti 40-niw irnaqapxarakitaynx, ukhamas jupanakasti khitinakach munapxarakis maychasins jupanakarus jawst'ayapxarakïnu. 40 irnaqirinakaw aka chiqan jutjarakix. Ukat yaqha ujanakax ch'usaskarakiw uka ujanakanx irnaqasipkaspaw. Kunjamati aka ñanqhus pachanx waljaniw jan kawkits qullqix apsuñ atipkarakit. Khitinakati ukham irnaqañ munapkarakispa jupanakasti mä declaración luqtapxarakispa. Ukat ukhamas uñt'ayapxarakispa mä laphi taypit kunjams jupanakasti ukampi lurt'añ yatipkarakitayna ukanakxat, ukanakasti Autoridad Regional Forestal y de Fauna Silvestre taypit iyawsatañapawa. Saw qhanañchanipkarakïnx. Munat jilat kullakanaka, ukanakanaw yatiwinakaxa. Estas fueron las informaciones, la información en aymara. Jessy, ¿cómo estás? Vinimos sincronizadas de color azul. Azulito para comenzar este bonito día, martes 13 de octubre. Bienvenidos a todos nuestros amigos y gracias por seguir la información en lenguas originarias. Brisaida, muchas gracias. Me encargo ahora de nuestros televidentes en Runa Simi, jinaqa turaykuna, ñañaykuna, kunanqa qallarisunchis Runa Simipi willakuykunawan. Kaypiña kashan ñuqanchik.